Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin Riparo. Tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Cecil Nolasco, kay Cons Joel Seriola, kay Mate Edwin Sistina, kay Boring Kantada, kay Ma'am Elena Valenzuela, kay Ma'am Susan, good morning. Sa mga nakatutok sa tuyangon yan, Sir Javier Bunsa, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas, mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunya po aldaw kita ni Nuwebes. Primerong aldaw kita tabi Ma'am Cecil ngunyan kang bula na Agosto, taon 2024. Agot na agot. Agoto na. Sabayan po nindoon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Bawi kita ngunyan. Mag-orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 1. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil hanggang din do paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen. Thank you, Lord. Mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni an sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Aduon. Kasabay po dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurogtakan.
Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kinit sa mga panahon pong ini. Okay, Ma'am Cheryl Kapil, good morning ma'am. Kay John Paul Rignon, mabatiaman kami digdi sa Hunop. Abot pa sana kami sa Hunop. Sir Javier Bunsa, good morning. Kay Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Ano ini, boring kantada. Ano ining nangyari kan mga fight mo? Boring kantada. Perte. Ay, sa mga nakatutok sa tuya, paki-follow po kan sa muyang Facebook page sa BicolNet TV. Naka-live man po kita sa Facebook account kan sa indong lingkod, Manimox Hulbutana. Paki-like and share na lang tabi ha. So, mga naghapot palan kang sa kuyang CP number. O yan baga sa screen kang BicolNet TV. Ayan tabi nagdadalagan sa ibaba. Ayan, pakihiling na lang tabi nindo. So, nagdadalagan dyan sa baba. Iyan tabi ang official na cellphone number ko. Yan 0975 985 6545. Nga, madali ang tabi baga Ma'am Cecil Matoma di. 0975 985-6545. Yan. Mga naghahapot. I-text meet ta ka lamang ngayon, Mr. Olbutana. Ay, toro text meet pa man ngunyan tabi, Ma'am Cecil. Ang problema, pag nag-text ka mo sa ko, dahil man ako nagre-reply, tada-load. Yan sana ngayon. Yan, pagkapod na sa natabi ka mo. Yo, anan mga reparo tatabing ko niya na Webes. Oy, pag-restoryahan ta so sesyon regular kang nakaaging Martes. Dyan po sa Sanggunian Bayan kang Malinaw Albay. Halos dahil man kigaanong pig-urulayan. Kaya lang duman sa other matter, sigwa ki concern. Ang sarong municipal councilor duman po sa nakaagi pong mga event dyan sa Alinaw Festival. So sarong municipal councilor tabi Ma'am Cecil Nolasco nagpaluwas po kan sa iyang kulog kibuot duman sa namamayo kang sarong event. Dai siya nakasabay duman sa mga nag-award na mga opisyal kang Malinaw. No. Opisyal ngaya ako. Ngayon hindi ako pigpa-award. Ako rolayan tatabi yan. Kamu na bala magatid-atid mga taga Malinaw. Dapat din ito paglingawan pag-arog kaya na may mga okasyon ng munisipyo dapat raya umpirmian mga opisyal. Ito paglingawan. Kaya baga ako tabi Ma'am Cecil pag day ako imbitado din ang ganda ko minaatinder. Makasupog day ka maninimbitaran tapos maano ka dyan di ba susupgan ka lamang. Kaya, nang ugali ko, pag day ako tigimbitaran, nga tatamag dyan ako. Arog kita. Kaya, pasensya na pa lang sa nag-imbitara sa kuya, si Busmar na Borger. Busmar, belated happy birthday tabi. Pasensya na tabi, ha? Ara mo naman sa nabaga ko. Permi kita yaon sa bulod, nagtatanom ki kamuti.
Daya ako naka-attender sa imong imbitasyon. Yeah, pasensya na tabi sa mga nag-iimbitar tabi sa kuya. Pag di ako naka-attender dyan sa Indo, alam na. Yeah. Baka man susuplado ako. Baka man susuplado ako. Kudi, pig-asikaso ko sa mga tinanom kong kamuti. Sabi ni Ma'am Cecil, bayad ako dyan. Supladuhong ka baga ngaya. Kundo daw ngaya dyan, supladuhon ka. Maski ngaya kang ino. Pabali na. Sorry na. Ano pa sa to yung mga riparong nyan? Oy, kasuod matabi mga tugang sa syudad kang Tabaco. Bisita po si DOT Secretary Cristina Garcia Prasco. Maswerte ang syudad ng Tabaco. Papatugdukan tabi ini na tourist rest area kang Department of Tourism. Diyan itutugdok sa Hiraya Manawari. Ini pong tourist rest area. Tutugdukan po kan DOT. Kaya palan may mga tarp akong nahiling kasudma na pig-welcome po si DOT Secretary. Yaon palan sa syudad kan Tabaco kasudma. Oy, mga taga Tabaco and Tiwi. Ma'am Cecil. Ma'am Cecil, igwa po ki power interruption ang NGCP sa maabot pong Sabado. Sa Sabado, August 3. Alas 6 nin aga, Sondo, alas 12 nin Odo o hapon. Maray nga tabago ngayang 6 to 6. Bago ngayang 6 to 6. Nagreklamo na naman sa mga yaon dyan sa Tabaco Substation and Balinaw Substation. Natangayata din do ginibong 6 to 6. Iling mo na yan. Alas 6 Sondo, alas 12 nin hapon. Sa Sabado tabi iyan. Bata da ko lang aktibidades dyan sa Tiwi. Maarangkada na dyan sa Coron Festival. Oy, may sudayariya po dyan sa Banwaan kang baka kay Albay. Kontrolado na sigun po yan mga tugang sa Rural Health Unit kang bakakay. Ingat po kita sa mga pig-inom tan tubig ha, lalo na ngunya na nag-uuran-urana. So Coron Festival tabi mga tugang arangkada na. Sa agagariso di tad-tad maaraman ta sa mga naka-line up na mga aktibidades kang local government unit kan Tiwi. Sa rumbulan nining okasyon Coron Festival kan Tiwi Albay. Garigwa ki konsyerto tulo sa primerong aldaw. Tad-tad pag-urulayan taman po yan. O yan tabi mga tugang sa tuyang mga reriparuhon ngunyang pong aldaw kitanin Webes. Primerong aldaw kang bulan na Agosto taon 2024. Sige tabi mga tugang alas 7:22 na. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Yan po dyan ang MBY Dormitory. Ang MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Anapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana iyan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, available po MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan.
Kay Madam Maria Elena Yamamoto, good morning tabi Madam Maylin. Uhayo gozaimasu, ingat tabi perme. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya kang sa tuyang mahiguson na Vice Gobernador kang probinsya ni Albay o lagadi kasudma si Ate Glenn, si Vice Governor Ate Glenn Daong Bungaw, lagadi kasudma paghali sa 1st District, pasiring naman sa 2nd District. Kadakol-dakol talagang mahiguson. Day ko maubos maisip mga tugang kung saan ini nagkukuha kikusog. Grabe lagadi. Mahiguson. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa Pag-Asenso City Councilor Reder Burse kan siyudad ng Tabaco. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Boss Bob. Diyan tabi ka mo magtaya sa Lotto. Bako tabi sa Weteng. Anak ng Weteng. Sabay dyan sa Pula Puti. Mercedes Perez, good morning. Ayan tabi mga tugangan sa tuyang mga katuwang po digdi sa programa. Maraming thank you po. Good morning tabi, Ma'am Kaka Rain. Kumusta tabi? Alas 7:25 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ta gusto na ngunyan, pirabang bagyo ang pwedeng o kaya posibleng lumaog po sa Philippine Area of Responsibility. Ganyan pong bulan na agosto na. Yo. Sige tabi mga tugang ko, ang tatabi mo na ang linya kang Pag-asa. Pag-Asa, good morning. Magandang araw sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Fair weather po tayo sa Luzon, kung saan ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may tsansa pa rin po sa hapon ng gabi ang mga isolated na mga pag-ulan dahil sa thunderstorm. Fair din po sa Visayas at sa Mindanao, kung saan makakaranas din ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan, maliban lang po sa mga isolated na mga pag-ulan sa bandang hapon o sa gabi. Mula sa latest image ng Himawari, inyong makikita, walang low pressure area o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong ridge of high pressure area ay nakakapekto o umaabot sa Northern Luzon. Yung ridge of high pressure area, ito yung extension mismo ng high pressure area na kung saan magbibigay ito ng maganda ang panahon. Yung habagat naman ay hindi po umaabot sa ating bansa. Kaya nasa monsoon break po tayo. Itong ridge of high pressure area ay inaasahan po natin bukas ay patuloy pa rin iiral sa Northern Luzon, samantala itong habagat ay hindi pa rin aabot sa ating bansa. Kaya bukas, araw ng Biyernes, ang buong bansa ay makakaranas po patuloy din makakaranas ng fair weather kung saan makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero asahan pa rin natin ang mga isolated na mga pag-ulan sa hapon o sa gabi. Ang araw sisikat mamaya pong 5:40 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:25 ng hapon. Ayan pang ating weather update mula sa Pag-Asa. Ako po si Alzardi Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo
Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Salamat tabi Pag-asa. O di magayon daan sa tuyang panahon. Hanggang sa aga pa. Pero weather databi swabagat medyo nagdistansya muna. Pero may mga pag-oran-oran databi ha. Pasiguro na sa natabi kita Papadan Rosales. Pasiguro na lang kita ki mga panangga sa oran. Yo. Pero sa may mga aktibidades ngunya na ma-weekend, gari medyo okay ang panahon. Yo. Gari magiging magayon ang opening kang Coron Festival dyan sa Banwaan Kantiwi Albay. Very good. Alas 7:29 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan, Ma'am Franz Ligalario, good morning. Standby sa natabi standby sa natabi ka mo ta ma-commercial muna kita. Sa pagbabalik tatabi mga tugang, tutok natabi ka mo. Istorya ta su kaganapan dyan sa regular session kan Sangguniang Bayan kang Malinaw kang nakaaging Martes. May municipal councilor dyan na nagluwas kikulog kibuot. Dahil siya duman nakasabay sa mga nag-award sa sarong mga aktibidades dyan po sa Alinaw Festival. Sa pagbabalik po yan kang programa, commercial tabi muna kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow!
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Animoksaya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang mga kabayan sa programa alas 7:34 na ang sa tuyang Philippine Standard Time ang oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindanao. Siringman mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya kang mahiguson na Vice Gobernador kang probinsya ni Albay, si Ate Glenda Ong Bungaw. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursi Cantabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you! Balik na tabi mga tugang mga kabayan, ang sa indong lingkod Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Yang pong aldaw kita ni Nuebes, primerong aldaw tabi na kita ngunyan kang bulan na Agosto, taon 2024. Kaya tabi, Busbab, ano papigahalata, fight na kita! Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, alas 7:35 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Sabi ni Sir Will, para ngaya natuparan ako sa ligaw ni Congressman Didi Cabredo. Iniba na ako sa mga lakaw niya. Nagibagalugod ngaya akong instant bodyguard ni Kong Didi. Iya. Ara mo si Kong Didi talaga, mahiling mo man talaga ang kita baga. Ordinaryo kitang tao, nahiling ta sa tigkakaulay tang tao. Ang tunay na pagkatao kisarong tao. Nakulo na tao tabi. Uy! Happy wedding anniversary po kay Chanor Capos tapos kay Chued. Wedding anniversary pala niya na August 1. Happy wedding anniversary tabi kay Papsi sa kay Mamsi, kay Chanor Capos tapos kay Chued diyan sa Labnig. Happy wedding anniversary tabi sa indo. Ano tabi Chued ang plano? Mahihiling mo sa tao kung gurano ang pagkatao kaya. Mahiling mo si Kung Didi talaga approachable baga, maski si Isay minadulok. Ibabagang politiko, daay mo madulok-dulok tagari. Garing ngaya mahal-mahalo na politiko ini. Si Kung Didi, maski si Isay minadulok. Maski si Isay minadulok. Tigdog pangani so artista. Mga artista mga pakitang tao man sa nan, tabayad man sa na iya. Pero pag so totoo na namamatikan day, mahiling mo man so tunay na tao baga di. Mahiling mo man na so day ka hapod ka. So day ka nagkukunwari. Ngunyan nga ni gwan naobserbaran ako nagpaparlastikan. Madali na baga ang eleksyon.
ang mga nagkakapirang politiko, nagpaparlastika na. Siguro, normal na siguro yan pag yaong ka dyan, pag politiko ka, pag politiko ka, o yaon na dyan po so nagpaparlastikan. Okay, sige. Digdi kita tabi, Boss Bob. Takang Martes, napapasyar kita dyan sa sesyon regular kang Sangguniang Bayan kang Malinaw. Ko pasyaran ko daw, medyo aloy-haloy na kita din naman nakapasyar dyan. Permita bagang pigtututukan iyan. Ang sesyon dyan. Aram ko dyan kung si Session ay nagtatara. Aram ko dyan suday nagtataram. So sige sa nantangad-tangad sa kisami. Aram ko iya. Aram ko gabos dyan kung anong mga pigurulay. Good morning po sa Sakuyang Kyoton na magayonon pang daraga na si Ann na mamahaw. Good morning tabi sa imuan. Daraga na di. May mga klase na ngunyan so kambal. High school naman so kambal di. Saro na sana si ang yaon sa elementary. High school na so tulo. Marabaso naman si Rinso. Mas maraba si Mark. Mas marabas. Okay. Kang Martes, nag-attender kita. Halos duman sa agenda, dahil man kiibang iristoryahan na kumbaga importantihon, kumbaga pig-urulayan na masinsinan. Ma'am Ninya Yao, dyan sa Sangguniang Bayan kang Malinaw. Kundi, duman sa other matters, may isiningit duman. Although naka-calendar na pala nito, kang nakaaging session pa, kang nakaaging Pitsa 29, after na po kang piyesta dyan sa Malinaw. Pitsa 30, ay bako, kang kasari nag-session pitsa 30 kang nag-session kang pitsa 30 tama kang pitsa 23 pa pala tabi Boss Bob. Pig pa calendar na ito ni Municipal Councilor Nolikas may pigpahayag duman si Municipal Councilor Nolikas nagaribaga kulog kibuot duman sa sarong activity sa katatapos pa sa ng Alinaw Festival, duman sa Mistin Alinaw, dayda tabi nakasakat sa stage si Municipal Councilor Nolikas. Gari dayda siya pina-award. Dayda siya pina-award. Medyo ngaya nasupgan ngaya ako. Iniso pahayag ini tabi ha, walang labis walang kulang ini. Siyempre pig-acknowledge kang presiding officer na si Vice Mayor Abby Cargullo, pinatara mo na si Cons Nolikas. Ano ngaya ang concern mo duman sa parang ang nakalagdaman observation ka nakaaging aktibidades dyan sa Alinaw Festival. Gari ngayon nasupgan ako, sabi ni Cons Nolikas. Yaon ngayon ako duman, dahil man pala niya ako kipapil. Pero ngayon sa ibang mga municipal councilor, puros ngayon nag-award. Ngata ngayon taday ako kasabahay. Sabi nga ni Cons Nolikas, pigaapod na da siya ni misis niya. Nag-ano ka pa man niya dyan? Dahil ka man pala niya kipapil dyan. Umuli ka na daw ngayon, umali ka na ngayon dyan. So, nagluluwas mga tugang, ang sabi ni Cons Nolikas, nasupgan siya.
bilang ngaya o sarong municipal officials. So, ako sana suday dumanaka sa katsa stage na nag-award. Day ko ngaya masabutan kung pigtuyo ngaya o kung sisay nga sumaysala. Ini tabi day inikilabis walang kulang. Kaya pigpresentar ko lang sa indoso kung ano sunad ng gugkuduman sa sesyon. Baka ngaya naman sige siyang basahon kayo ng mga komento nindo ha. Ini opinion maninikang nagdadangog sa tuya. Respetar taman. Baka ngaya sige niya sa nang paalpog kaya day siya isinabay sa pag-award. Sabi ni Sir Javier Bunsa. Aram mo mga karapatan po nindo yan. Babasaon ta sana yan. Pero ako tigpresentar ko sa natabi. Bala na kamong nagdadangog ha. Okay. So, ang pigpupuntoriya niya dumantabi, Boss Bob, so chairman kang Tin Alinaw Festival na ang nagkakapot ka ito, kaya ang chairman ka ito, iyo po si Municipal Councilor Joan Luyon na madi niya, magmadi-padi-palan initabi, Boss Bob, magmadi-palan ini, madi-padi. Ngunyan, so, di, nakaluwas na so, kulog kibuot, gari ngaya, may mga pigsasabi pa daman ko di day ko na itaram ha, gari ngaya so, gari ngaya ako sana, taso mga ibang municipal councilor naka-award. Tagari may naunambitan pa dumana. Mili ngaya o day ako nagtao. Gari arog kaya. Gari ang ibig sabihon, gari day nag-sponsor duman sa aktibidades na ito. Gari arog kaya. Gari ngaya day mili ngaya day ki arog kaya. O nagtao man pero iyon na nga ni yan. Okay, so inanakit po yan ni Municipal Councilor Nulikas. O ni nasukasimbagan man ni Municipal Councilor Joan Luyon. Iyo po ang nagkapot kang Miss Tin Alinaw. Kanakaagi pong Alinaw Festival. So paliwanag ni Cons Joan tabi, Boss Bob. Aminado siya na may pagkukulang siya. Gariman sa na iyan sa autoridad na kuman responsibility niya iyan. Pero dahil niya da intensyon, warang intensyon si Cons Joan Luyon na dahil pa-award doon si Cons Nulikas. Kudi, sa sobra da ang kabisihan niya, siyempre stress na, dakol bagan mga pagbabago bagaso mga aktibidades dyan dapat ko na duman ito sa atubangan kang municipal building kaya lang nag-uran kaya biglang ilinipat duman sa Malinaw Auditorium. So nagkraming na siguro sa oras tapos ang sabi ni Cons Joan Luyon ang dain niya lang duman na monitor itinao niya na ito duman sa mga grupo niya. So mga nagkakapot, nagpapadalagan kay itong Miss Tin Alinaw. Pig sasabi ni Cons Joan na dahi niya intensyon na dahi pa award doon si Cons Nuli. Kundi, gabos man ngaya talagang ma-award sa mga municipal councilor. Kaya lang, so tinugon niya, baka daimidbid si Cons Noli, and so iba pang mga opisyalis, mga baguhan palanda so iba, duman sa committee, duman sa Exicom, kang Miss Tin Alinaw. O kaya nangyari da ito, dahil niya nga ni da na malisyahan kang time na ito, na dahil naka-award palan si Cons Noli, birisiho na, iba-iba man so,
mga pag-iisip. Basta ang sabi, kung si Say umabot na mga opisyal, ang tugon databi ni Consjuan, kung si Say umabot na mga opisyal, pa-award doon. So yan ang tugon niya duman sa mga exicom. Kaya lang, iyon na nga nito sa naging problema, dahil niya man namalis siya ni Consjuan, na ito pala din naka-award si Consnuli. So dahil niya man intensyon na, pigtutuyo ito na dahil mag-award databi si Consnuli. So sabi pa nga ni Consjuan duman, na maski nga ni ngaya tabi so mga day baga nagtarao, so ibig sabihin so day nag-iresponsor, yaon baga ngaya duman gabos naka apod ka ini, naka-view duman sa screen so sa indong mga pandok na saro kamo sa mga sponsor ka ining event na ini. So maski na nga ni day ngaya kamo nagtarao, yaraon niya duman so mga pangaran nindo so mga pandok nindo. O yung maso paglilinaw. Kaya dahil man nga ki-intensyon na. Dahil nga ya ikapa award doon. Ako di nga ya sa sobra kong tiwala sa mga exicom ko. Siguro may duman nagkaigwa ki problema. Tada idatabi naka-award si Municipal Councilor Nolikas tabi Busbab. So yan ang piglilinaw ta. Ngaya, dahil man nga ki-intensyon, natuyuhon, na dahil ka mag-award. Ang tagabos man na municipal councilor, nag-award. Kaya lang, si Consnuli sana suday nakasakat naman sa stage. Ma'am Mary Grace Caudilla, masupog baga ngaya, sabi man ni Consnuli, nagano pa ngaya ako duman. Dahil man pala niya akong papel duman, maray pa ngaya dahil ako nagduman. Kaya, sa uulitin nga, so at least nakaukod kita sa mga araw kan. May mga pagkukulang man talaga yan. Sa kada event, may mga pagkukulang yan. Pero dapat sa mga masunod, dapat ayusun na nindo yan. Kaya nga ni, may mga pig-upod bagang pagkatapos kang event, igwak evaluation. Ano nga sa mga pagkukulang dyan sa event na yan, o sa masunod dapat ayusun na ini. So dapat igwaki programa, erayaon dapat yan sa mga pangaran kan mga imbueltong tao, tangani day po ki mawara sa listahan. O tabata so iba databing mga nasa exicom, mga baguhan da ito. And posible, baka day midbid si Consnolikas. Pero aminado si Consjuan na may pagkukulang siya. May pagkukulang siya pero dahil niya pigsasabi na ngaya tinuyo. Dahil niya pigsasabi na tinuyo. Aminado siyang may pagkukulang nagtiwala na siya. Nagtiwala na tabi siya duman sa mga exicom na igwa na siya ki-instruction na kung si Sayman ang umarabot na municipal municipal officials as in iba pang VIP pa-award doon. Ayan sa instruction niya. O kaya lang, sa sobrang kabisihan manggarin ni Consjuan, o dahil niya na nariparo, maski na nga ni natapos na daso event, dahil niya na malisyahan na si Consnulikas, dahil databi naka-award, nakaabot na sa kay Consjuan Luyon, so mga istorya, na may nag-istorya duman sa sarong tao, inistorya man sa iya na, garing nga nagkulugso buot ni Consnuli, tada imo ngaya pinasakat sa stage, da imo ngaya isinabay duman sa mga nag-award. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Basa kita ha, ako pigpresentar ko sana sa Indo pigpresentar ko sana sa Indo, sunadangog ko duman sa sesyon. So dahil na ako makomento pa, basta ako, istorya ko, share ko sana sa Indo, so nadangog ko duman sa sesyon. So bala na tabi ka mo sa mga parantabay, bala na ka mo mag-atid-atid. Kung ano sa Indong opinion tabi nindo yan. Sabi ni Sir Javier Bunsa, tinuyo yan, day tinawan ki award, kung tinawan niyang ki award, dapat nakalista sungaran niya. Ayan, opinion iyan tabi ni Sir Javier. Mirna Rialubit, good morning, watching from Quezon City. So, pigre-respitar tayan.
Yeah. So ako, pigpresentar ko sa Radio Manso, nadangog ko, walang labis, walang kulang tabi yan. Ano? So, mag-inibong na lado, pig-share tayan. Para yan sa mga ano. Kundi, sabi kang iba, tapos na nga yan, at least ngayon yan, araman ta na sa mga pagkukulang. And dapat sa mga masunod, ayuso na yan. O, ano nga yan duman ang ano nga yan duman ang leksyon na nakuang adal. Sabi kang iba, ngaya lesson learned. Lesson learned. Ano nga yan? So, sabutaman iyan na kung si say bagaso ngaya chairman kang mga event, grabe yan. Alos ang isip kan barlanggado na. Kaya nga nigwak yung mga staff na pag medyo barlanggado na, pagtarabang-tabang. Nagtatarabang-tabang na dapat arog kayo ng gibuhon ta, arog kayo ni, huni pa, arog kayo, dapat arog ka. O, paano tayo? O, tanangyari na yan, dahil naman maibalik, dahil naman pwedeng magpa-event giraray, tanganing pa sa katon giraray sa kung sinuli ka sa stage nga ni maka-award. Bagang ngayon tabi, boss ba? Tanangyari na yan. O di, charge to experience. Charge to experience, and sa masunod kan siguro, dapat maayos na yan. O, naginanakit man si Consnuli. Honorable baga ngaya ako. Municipal councilor baga ngaya ako. O, ako sana ngaya duman so din nakasakat, pero yaon man ngaya ako. Baga ngaya tabi, ma'am ninya yaw. Kundi, dahil man datig tuyo. Dahil man po tigtuyo daan ni Consjuan. Dahil niya nga ni na malisyahan kan time na ito, na dahil naka-award si Consnuli. Grabe naman siguro sa tigi-isip, yun na nga ni, ang pressure na rin. Gari nga ni, pudka, nakapuon medyo alas 9 na. Tayo na nga ni yan. Dakul pantig arasikaso. Ayun tayo tigasabi ta. Na dapat, pag may mga araw ka yan, dapat preparado, dapat may panahon para sa preparasyon. Dapat may preparasyon, may sapat na panahon para po sa preparasyon. Yan ang nahiling ko duman. Paano, ang sabi, duman ko gigibunan sa atubangan kan municipal building dyan sa Malinaw, kaya lang, nagpaparauran baga. So, biglang nag-change venue, dahil ka kan magka-relibong. Sige, so yan man sa natabi, so hinanakit. Inanakit ni Consnuli, magmadipadi pala nini. Magmadipadi pala nini ni Consjuan. So, yan. Okay na. So, nakaluwas naman so kulog kibot ni Consnuli Kas duman sa ginibong regular session. Dyan po yan sa Sangguniang Bayan kang Malinaw kanakaagi pong Martes sa sainda pong regular session. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige. So, pigpresentar ta sa natabi ha. Dahil nakita ki iba pang komento, bala natabi ka mo, magatid-atid kung ano mananggan. Basta yan, so nadangog ko sa naduman, pig-share ko tabi sa mga parantabay. Lalo na po sa mga taga Banwa Anin, Malinaw, Albay. Bakong iyo tabi, ma'am ninya yaw. Bakong iyo. Sige, bala na po tabi ka mo. Good morning po sa mga taga QC. Mga taga QC. Taod-taod, pag-urulayan ta, ano man ini man, nagsasabit na naman. Nanday ka magpaparasuro sabit. Iamay ta na ining abiso kang NGCP. Iamay ta na. Bata, barayadana naman sa aliko. Barayadana naman sa aliko.
Diyan sa substation kang Tabaco and Malinaw, ano man diyan po sa substation kang Tabaco and Malinaw, igwa po ki scheduled power interruption ang NGCP sa Sabado pitsa 3. Sabado pitsa 3, da ka mo kuryente sa mga nasa substation kan Tabaco and Malinaw. Alas 6 nin aga, sundo alas 12 nin apon. Sabi kang barkada ko, nga tataday pag inibonin doon 6 to 6 naman. Sabi ni Sir Javier Bunsa, dahil daw ngayon mag-ulian ki kandila ang magpadi na yan. Wala sinda. Kung mag-ulian sinda ki kandila, nasa sa inda yan. Nga po kung may kandila pa. May kandila pa ba, Sir Javier? Boss Ato Kabigaw. Ikatabi, Boss Ato Kabigaw, kung may madika tapos padika, natatago mo pa sa mga kandila kaya. Tako, dakol man akong madi, dakol man akong padi, dahil man ako kikapot na kandila. Paano pa man maiuli sa kandila, tabi GR Adan? Paano mo pa man nga maiuli sa kandila? Napospos na. No. Sige. Hiling na nindo yan. Sa Sabado tabi sa mga nakakonektar dyan sa Tabaco Substation and Malinaw Substation. Ang Malinaw, ang nakatap dyan sa Malinaw Substation, ang bilog na banwaan Kantiwi, Malinaw, and may parting Tabaco. Sa substation kan Tabaco, gabos na Tabaco, da kuryente. Sa Sabado po yan, alas 6 nin aga, sundo alas 12 nin udto. Ano yan? Igwa po ki scheduled power interruption ng NGCP. Ang rason, GR, alam na. Alam na. Teripon na kamong kuryente. So iba sabi, ibuwan na yun dun, 6 to 6 naman, 12 oras. Bitin man nga yan, 6 oras na yan. Tod na baga nga kita kang 12 oras permi ang brownout. Pag abot kang bill kang kuryente, halang kawon. Paano nga day maglangkaw ang GR ta? Rinalag nindo sa kontador sa itaas. So, yan tabi ang abiso kang NGCP through Alico. 6 a.m. to 12 p.m. sa Sabado, Agosto 3. Da po kuryente sa mga nakakonektar dyan sa Tabaco Substation and Malinaw Substation. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. May nagsasabi talaga tabi, Ma'am Ninya Yao. May nagsasabi. Alas 8:02 na tabi, mabreak mo na kita, may nagsasabit. Pagbalik ta, pag-irestoryahan ta, bisita kasudma sa Syudad kan Tabaco, si DOT Secretary Cristina Garcia Prasco. Tamay itutugdok da tabi dyan sa Hiraya Manawari na tourist rest area kang Department of Tourism. Sa pagbabalik po yan kang programa, sarabay po muna kita mga tugang mga kabayan sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo
kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maningiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Oy, balik na po kita mga tugang sa programa alas 8:09 na. Yan sa tuyang Philippine Standard Time. DM Troy Tupad, good morning. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Diyan niyan sa Rawis, Legazpi City, kaya sa mga naghahanap po kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao ng probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan na sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ng siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako tabi sa witik. Balik po mga tugangan sa tuyang balik po kita sa tuyang programa. Ako man po girariyan sa idong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pong aldaw kita ni Nuebes. Primerong aldaw kang bulan na Hulyo. Anong Hulyo? Agosto na! Agosto na tabi bus ato. Agosto, primerong aldaw kang Agosto taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Yo. So mga taga Tabaco, nakakonektar sa Tabaco Substation and Malinaw Substation. Sa Sabado, brownout ka mo. Alas 6 ni Naga, sundo alas 12 nin. Ugto. 6 oras. 6 oras man sana. Good morning po sa mga taga 3rd District kang probinsya ni Nalbay. Kay Congressman Didi Cabredo, good morning. Ang artista, daw paso artista, kung pagkaguluhan kan mga taga 3rd District, ang tunay na serbidor. Sabi ni Kong Didi, dapat niya sa mga magurang hikayato na mag-aradal ang sa indang mga aki
lalong-lalo na sa mga nagtiterios baga. Ako ngaya ka ito, tios man ang pamilya ko. Naging uwa akong mag-eskwela. Nagibaga ngaya akong congressman. Kaya may pag-asa patabi ha sa mga tios. Pakrelasyon po nindo ang sa indong mga aki. Tamalay nindo pag-abot ki panahon. Maging congressman man iyan. Arog po kay Congressman Didi Cabredo. Yugon mo yan. Kaya ikatabi Adan Eva Jr. magklase ka sana. Malay mo maging congressman ka man. Pag abot ki panahon. Bako sana congressman, malay mo maging presidente ka pa. Ha? Kaya dahil siguro ang buhay. Maski kita tios. Fight sa na kita, fight sa na kita, magsumimikap tayo. Laban lang. Malay mo, pag abot ki panahon, maging servidor ka man. Kaya ili nga po nindo talagang payabang-payaba kan mga taga 3rd District ang sendang congressman dyan. Yeah. Sige po mga tugang 14 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning. Doro-diretso na tabi kita. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang 14 minutos. Lipas po ang alas 8. Inutuntada mo na yung public service, ano? So gusto tabing maglaog sa Philippine Army. So mga gustong magmiyembro sa Philippine Army, gwapo ki APSAT exam digdi po sa Bicol Region. Ini po so parang exam kung kamutabi gustong maglaog sa Philippine Army. Ang mga requirements po para po naman sa Officer Candidate Course o kaya OCC. Dapat baccalaureate degree ka, holder. Halimbawa, naka-college ka na. Itong may mga kursong 4 years. Natural born Filipino citizen. Pugo. At least 5 feet and tall. Both female and male. Dapat 5 feet ka. Physically and mentally fit. At least 21 years old but not older than 27 years old upon oath-taking. No pending case in any court. So, para po naman sa mga ma-enlistment, yung candidate soldier course, ang kaipuhan po nindo, original diploma, college or senior high school. So, original transcript of record o kaya Form 137. Original po na PSA birth certificate o any government-issued ID. Ayan tabi ang mga kaipuhan po duman sa mga gusto na mag-candidate soldier course. So, ang isusubmit po nindo, iyo ang PSA birth certificate, transcript of record, and valid ID na pig-issue po kang gobyerno, and saro pong 2x2 picture. So, APSAT tabi ang examination nagpuuna kasudma. July 31. Para po naman sa mga mateknin officer candidate course. July 31, sundo August 1. O igwa pa ngunyan na exam. Ang venue po dyan po sa Daraga Community College, Daraga Albay. APSAT para po sa OCC, Officer Candidate Course. Pasiring na lang po kamo dyan sa
Daraga Community College. Yo, so gusto to mag exam kang APSAT. Yo. So para po yan sa officer candidate course sa AGA Pitya dos Tabi DM Troy August 2, 2024 igwaman po ki APSAT para po duman sa candidate soldier course. Yo. Diyan man po yan sa Daraga Community College, diyan sa Daraga Albay. Yo, so gustong magsoldados, so gustong mag-army, o pasyar na kamo dyan. Sa Pitya 3, mga tugang, Agosto, igwa po ki AQE o kaya SWE. O, dyan man po girari ang venue sa Daraga Community College. Pasyar na sana kamo dyan, Puon po ngunya na Pitya 1 hanggang po Pitya 3 kang Agosto. O, dyan po yan sa Daraga Community College. So, igwa pa ki-schedule na mga exam ang APSAT dyan po sa Camarines Sur. O, kundi ka muna ka sabay dyan sa Daraga Community College at samantalahon na po nindo na yaon hindi sa Bicol. August 5 o August 4 to 5 APSAT po para sa OCC dyan po sa Pili Capital College Incorporated, Barangay San Juan, San Isidro, Pili, Camarines Sur. August 4 to 5. Pag Pitya 6 kang Agosto, APSAT po sa candidate soldier course. O dyan manggiraray po yan sa Pili Capital College Incorporated, Barangay San Isidro, Pili, Camarines Sur. Kasabay man dyan sa August 7, so AQA sa Kaswe. So SWE. So gusto tabi, dapat ang dress code, pag duman po nindo, naka white t-shirt, maong pants, tapos naka rubber shoes. Pasyar na sa natabi ka mo, darahon po nindo sa mga requirements, tangani po makapag-exam ka mo, and magi po kamong miyembro kang Philippine Army sa mga maabot na panahon. Kung makapasyar ka mo, tapos kung makalaog ka mo. Good luck tabi sa indo, mga Bicolano. Basta mga Bicolano, uragon. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bako sa na nga mga taga Bicol uragon. Minsan nga makauragon mo. Ailing mo na yan. Minsan nga makauragon man. Bicolano uragon. Minsan nga makauragon man. Nailing na ninda. Sige. Alas 8:20 tabi mga tugang. Kaskasuno na naman ang oras. Digdi kita ta kasudma. Bisita kang syudad din Tabaco si DOT Secretary. Si Tourism Secretary Cristina Garcia Prasco. Kasabay niya man dyan sa tuyang Regional Director kang Department of Tourism na si Idol Herbie Aguas. Para po ini duman sa itutugdok. Itutugdok papatindugon na tourist risk area. Diyan po sa Hiraya Manawari. Nakadyan ka na tabi, JR, sa Hiraya Manawari. Ako daw, dahil pa ako nakalaog dyan, JR. Dahil pa ako nakalaog dyan. Inidatabing itutugdok dyan sa Hiraya Manawari ang pinakainot. Pinakainot po digdi sa Bicol na patitindogon na tourist risk area kang Department of Tourism. Ayos JR, alimbawa ngaya may mga turista na malagalag pasiring digdi sa o dyan sa syudad kan Tabaco, igwasindaki pahingaluan kan mga turista na pwede sinda duman mag CR, ano pa, igwada tabi duman ki
pwedeng mababakal sindanin mga produkto. Arog ngaya kang diyan baga sa tabako. Ang mga produkto diyan sa mga dulsing pili, apira kan mga tabak, kutsilyo. So, duman iyan makukuha sa itutugdok na tourist rest area. Pwede sindang mag-charge kan sa indang mga ekipahe. Pwede sindang magpurupay ngalo. Kung halimbawa ngaya may turista, mapasiring ngaya dyan kung saan, may pahingaluan sinda. Saro ini sa mga programa kang Department of Tourism, na pag-abot ngayon dyan sa lugar, igwa lamang may mapahingaluan, Sir Will. May, igwa baga ngayang, minsan baga pag maduman kita sa sarong lugar, iyan ang mga pigahanap ta. So, pwede ka lamang mag-computer room. Ano ngayang computer room? Libre. Ngaya may stop overan lamang tabi mo na, Sir Will. Alimbawa ngaya, pagal-pagal ka na, pasiring ka dyan sa tabako, dahil kaki ibang mapunduhan, dapat igwa ki tourist rest area. So dyan ka muna mauri standby, puro pangalo, mag-charge kang sa indong mga cellphone, pwede ka magkarigos, may malinig na CR, may paingaluan, pwede ka magkape-kape. Sir Will, pwede kang magkape-kape. Tapos, may mga mababakal ka dyan na mga produkto dyan sa nasambit ng lugar na yan. Di ba gayon? Yan sa mga programa kang Department of Tourism. So, maswerte ang syudad kang Tabako, ina ang pinakainot na itutugdok sa Bicol. Yogon mo yan. Tabako ang maswerte. Diyan iyan ilalag palan sa Hiraya Manawari Nature Park, diyan po sa Barangay San Vicente, kay syudad din Tabako. Dahil pa daw tabi ako diyan nakalaog diyan sa Hiraya Manawari na yan. Dahil pa daw ako nakakalaog diyan. So, magayunon iyan. So, ang sabi, apera kan Tabaco City, magkakaigwaman databi ki parehong proyekto dyan databi sa Banwaan kan Tiwi. Coming soon. Dyan sa Tiwi, tigdadarayo man baga ang Tiwi Albay, tigdadayo man ang Tiwi Albay, tayaon baga dyan so patron kang Bicol, so Nuestra Señora de Salvacion. Lalo na ngunya na bulan kang Agosto, kasabay baga sa aktibidades kang Coron Festival, iyang iyan na Nuestra Señora de Salvacion. Kaya alawig ang Coron Festival sa rumbulan. So, magkakaigwaman databi dyan sa Banwaan kan Tiwi. So, sigon tabi yan mga tugang kay Secretary Prasco. Napili ang Tabako sa dahilan na may kakayan ining magmantinir. Magmantinir kang mga tourism attractions. Asin, ang lokasyon kay ni na kayang mahiling ang kagayunan kang bulkan mayon. Magdadara databi inin pagdagsa nin mga turista bako sa natabi sa syudad kan Tabako, pati na po digdi sa bilog na probinsya kang Albay. Maswerte ang Tabako. Pampira na ining tigtutugdok na ini kang DOT, ini pong tourist rest area. Sa ibang lugar, igwa na kayo ni, dyan sa Cebu, igwa na kayan. So, sigun mga tugang kay Infrastructure and Enterprises Zone Authority, nagkakatinadatabi nin 10 million ang magiging pundo sa pagpapatindog po kang iniong tourism rest area sa Albay. Asin piglalauman ini matapos sa laog nin 5 bulan. 5 bulan databi GR. Dapat pag mga arog kayo ni, ngaya
rest area kang mga turista, igwan libreng wifi. JR, no, di your wifi ka lang. Sabi digdi, ang tourist area da tabi mga tugang sarong lugar na pwedeng bisitahon kan mga turista ngani po makapagpaingalo. Yo. Igwa inining libreng charging station, wifi station, lounge area, restroom, as in shower location room para po sa mga breastfeeding mother. Igwa po ki information center as in pasalubong center na imamantiner po kan lokal na micro, small and medium enterprises na magagamit po kang mga bisita na nin libre. No. Yo. So pero sa mga apod kay ni pasalubong nako man yan libre. Yo, mako man ang libre. Kay po na magbakal. Yo, libre lang so arog kan pag paingalo, paggamit kang restroom, mag-shower. Sa mga senior citizen na mga bisita, nakapagduyan-duyan lamang, puro paingalo man lamang muna. Yo, tapos sa mga nagpapadudo, igwasin taki lugar. Para po dyan sa gigibuho na apod ka ini, tourism tourist rest area. Yo. So, pig-anunsyo tabi mga tugang ni DOT Secretary na igwa po ki 22 na tourist rest area sa nasyon na ipapatindog mo niya na taon. 22. Yo. So, 22 iyan sa Bicol, kainot-inote ang tabako. Yo. And ang sabi, igwa man databing ilalagyan sa Tiwi Albay. Very good. Very good don. Very good don na inot po ang syudad ng tabako. Gari ang Tiwi magkakaigwaman. So ibig sabihin digdi sa Bicol area, maswerte tanainot ang syudad ng tabako. Nagwa po kay tourist rest area na mapapaingaluan po kan mga turistata kung in kaso magbisita po dyan sa syudad kang Tabaco and maging po sa probinsya kang Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni GR, pwede man nga ako dyan. Turista man baga nga ako. Makikicharge man sa nangaya ako tapos makikigamit ki wifi. Pwede man ngaya ako dyan makikarigos. Pwede man nga ako dyan makikarigos. O kaya makicharge lamang kang cellphone tapos makigamit ki wifi dyan sa tourist rest area iyan na itutugdok dyan sa Raya Manawari dyan sa Barangay San Vicente. Pwede yan. Pa-share na sa natabi ka mo. Sige. Alas 8:31 tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial ha. Sa pagbabalik po kang programa, ang tabay-tabi, giraray, sa mga aktibidades po kang Coron Festival. At maarangkada na sa Coron Festival dyan po sa Banwaan kang Tiwi Albay. Studi kan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal
sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Paano kayo ni Tabi mapantamina na kita? Alas 8:35 ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siring man ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. Ay guson! Lagadi kasud ma! Kasabay taman dyan si City Councilor Rener Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malina. Balik na tabi kita mga tugang sa programa. Ako mapogerarian sa indong lingkod, Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Unyang pong aldaw kita ni Nuebes, primerong aldaw po kang bulan na Agosto taon 2024. May naromdoman ako, Sir Will, pag bulan databi kang Agosto, ang mga motorista, ingat tabi kita ha. Pag bulan kang Agosto, grabe ang mga aksidente, ang mga road crash. Ingat po tabi ang mga motorista. Pag bulan naromdoman ko, so, sabi kan mga nakakaedad baga sa to, Sir Will, na pagbulan da kang Agosto, yaon dyan sa mga aksidentihan. Kaya ingat tabi kita ha. Ingat po kita ka, boss. Bata so train, may naligis na naman so train.
Bangga pa sa nasusarong ban, may saro na naman, naputulan kibitis. Ano nang pangyayari kang say down may problema ka yan. Ano naman kinadiskwento sa tren. Sige po mga tugang, doro-diretso na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Igwanin ka sayaw, tanganin maugmaan sa tung sarayaw. Okay, sige tabi mga tugang, 38 minutos. Lipas na po ang alas 8 in morning. Yeah? So, diretso na kita. Ako di makonsuelo tabi, Sir Will, ta. So, mga nagklase na bagang niya. Napampira ng aldaw niya sa mga nagklase. Lunes nagpuna di. Nakapang-apat ng aldaw sa mga estudyante. Tawibis na kunyan. So, sa Metro Manila, sa Lunes pa mapuon, tayo na nga na yan sa mga binaha. You know? Kudi, so aki, na grade 1, pag grade 1 baga, ang primerong pigtuturo dyan kang mga teacher, kung, so pagsurat baga kang pangaran, Sir Will, ngaya ang pangaran mo ngaya Emmanuel. You know? So aki nagparahibi. Nagparahibi so aki, Sir Will. Dagiton siya sa ina niya. Nata ngaya ta dagiton, sabi kang teacher, ngata ngaya ta dagiton ka ngaya ki mama mo. Hilinga na ngaya ini tabi, ma'am. Halabaon baga ngaya ngaran ko. Biyo nag-ibi so aki. Sala mo ngaya ini ma. Ili nga ngaya talabaon ang ngaran ko. Di pisilon niya isurat sa papel. Kansukat niya. Halabaon man niya nginaran mo sa kao. Nagparaibi so aki. Pigsasala, so magurang. Kaya tabi, mga magurang, kung kamo tabi mag-aki, siguraduhon nindo na, halipot siya na ang itaw nindo nga. Sabi ka ito kang barkada ko, Sir Will, maray nga ni ngaya ako, pinangaran sa kuya kang mga magurang ko, halipot sana. Ang mga yun, so mga may halipot bagang apelyido. Arog sa kuya, ang apelyido ko, tulo sana, siya. CEA sana. Igwa pang halipot dyan. Igwa ang DY, may D, may uy. Aralipoton sana. Pero kung halabaon na so apelyido mo, halabaon pa so pangaran mo, ang primero bagang pagsurat kan mga aki, dayan man talaga yan dyan makausto sa papel. Kaya so aki nagpaparahibi. Halabaon yan ngaran ko. Pigdadagitan so ina. Sala mo ngayon eh. Ili nga ngayon taday na nakausto digdi sa papel so ngaran ko. Niyo. Ano nga ang adal na makukuha digdi? Sir Will, kung kita may mga aki na, siguraduhon ta na, pasiguruhon ta na lugod, ipangaran ta sa mga aki ta, so ralipot sa na. Na kung halimbawa patal-patalon ang maging aki ta, dahil madipisil. No. Yung baga, pasiguro kita, takong halimbawa, hugakon magsurat ang sa tuyang aki, day mahibi. Dawag ko ngaya kaman ngaran ko ni sana. Ari puto.
Takong halimbawa may magkaaki kita kay medyo maluya ang payo. Tapos sugagon magsura. Dahil kita basulon. Minsan baga, ang mga pangaran patingon yan, dua-dua. Ngaya, pigko-combine so ina tapos so ama. Ngaya, Eutikya. Tapos, Eutikya na, sungaran. Ang apelyido, alabaon pa. Kaito iyan sureklamo kang sumanga nagkakandidato ta dai kayang isurat kang butante. Maray sa nangon yan, ma-shade na sana sumanga o kaya ma-shade o kaya mabilog na sana kaya guminana na siya. Iyo mananggad kang inot tigsusurat mananggad baga. Ay kung halabaon sa apelyido mo, halabaon sa pangaran mo, may problema. Pwedeng madaog ka. Iyo ade. Kaya advantage so, halipot sa na ang pangaran mo, halipot pa sa apelyido mo. Takong arog kayo na nagkaklase na nga ni, sa pangaran pa sana, daay ka na. Bagsak ka na. Tayo baga sa primero bagang aldaw kang pagkaklase, pigpapasururat mo na yan kay pangaran sa papel. Nagparaibi so aki, Sir Will. Tangaran pa sana sa sarong papel, dahil na nagkahusto. Dahil na nagkakahusto ng gadso ngaran niya. Tang surat bagakan mga aki, narakulaon minsan. Dahil tamasabutan kung dahil panganin nagsusunod bagan sa kurit. May paitaas, may pababa, may pasakat, may paabante. Yo. Dagiton suaki. Biyo tigmumuda suina. Sala mo nga yan ito. Pinangaran mo sa gwalabaon. Ngunya nag-apila suaki. Pwede nga yung palitan mo ngaran ko. No. Nahiling mo na yan, tabi, Ma'am Mona Lisa Realobit. Kaya dapat, tabi, Ma'am Mona Lisa Realobit, dapat, pag ika magkaaki, ipangaran mo, pasiguro ka na, halipot sana. Takong alabaon pang apelyido mo, madidipisilan talaga suaki na magsurat. Sa mga aki man sana yan, sa mga kinder, grade 1, o yatabi yan sa mga nakik-experience ka yan. Kaya, grabe suibi kang aki. Pag uli sa haro, dahil na nga niya ako maeskwila, nata, hanggang dahil mo nga yung pigpapalitan ng sa kuyan ngaran, dahil na ako maeskwila, labaw rin ngaran ka. No. Anong mga labao na mga pangaran? Ang kang pangaran ko, labao. Emmanuel. Pero ang apelido ko, haliputon man. Ayos ko takayaro kan apelido ko, tulusan na. Ang iba nga ni, dyan, duwasan na, 2 litra. Anon mga halipot na pangaran? Anon mga halipot na pangaran? Sige daw, tao daw kamo sa kuya ki mga halipot siya ng pangaran. Tanganing, mga 3 litra sana. Arog nga kang art. Art siya. Di anom sa ng litra gabos. Baka. No. Baka. Walang gada di. Art ngaya siya. Ayos na. Kung bago ngaya, kung lalaki ka, boy. Boy siya. Di tulusan na, bali ano. Pag babae, girl siya. Sabi ko itong barkada ko, maringani ngaya ta. Bako ngaya ako patal-patalaw. Sumaguran ko ngaya, pinangaran sa kuya ngaya,
Job, Hob. Pinangaran niya sa Kuya Hob, nagpasiguro nga sumaguran ko na baka nga patal-patalo nun nga so aki ta. At least nga day madipisilan pagsurat ka sa yan ngaran. O di, maray nga na nga, tamatali ako. Iyo, paano na sa mga day man niya estudyante, day man kiaki na patal. Hugakon sana. Iyo, hugakon sana. Jo, ang apelyido ko, uyug-uyugon mo no. Ang ngaran Jo, ang apelyido ko, Joko. Uyug-uyugon mo. Na? Ayan ang mga maray. At tanganin kong ingkaso tabi talaga mananggad si Javier, medyo hugakon. Day man ki pigla lang ang mahal na Diyos ki pathal na tao. Day man. Kundi hugakon sana. Mala so aki nga ning nagrereklamo, hugak ka na day na nagkakausto duman sa papel so pagsurat niya kang pangaran pa sana ito ha. Paano kung kinumplito ngaya so pangaran, middle initial. Ikumpleto mo sa middle initial mo plus apelyido. Problema. Ang saro pa sa problema sa mga pangaran na dipisil ispilingon, iyo na iyan. Sukat kaya kita. Ilinga kay ito ang mga panahon, ang mga pangaran, mga simple hunon sana. Kang na-influensyan kita kan mga puti, sus Maria, may mga, so pangaran ngayang anghelo, ginibong angel. Yeah? Ano pa sa mga pangaran na influensya kita kan mga puti? Na imbis tultol ngaya. So apple, ginibong apple. Yugon mo yan. Di inarog tabag ito. Ngaya, Michelangelo. Inarog ta sa mga ngaran kang puti. Ilinga na. Kung suaki ta medyo hugakon magsurat, pati spelling kang sa iyan ngaran, madidipisilan siya. Iyo baga pimerong pig-adalan sa paglaw kang klase baga kinder grade 1. Apwera kang so a, e, o, o. Yo, oral daw 5. Problema. Kung hugakon man nanggad suaki, iyo na ito, nagreklamo suaki, biyo naghibi. Dahil na da siya maeskwela si Javier. Pigdadagitan so ina. Dahil na nga niya ako maeskwela. Hanggang nga dahil mo tigbabagon sa kuyan nga rin ako maeskwela. No. Hilingan man mga aki, adi. Kailangan kipagka-aram-aram pa sa ibabaw kang mundo. Dahil lamang pagkaaram sa ibabaw kang mundo. Ang paguna niya, pasil na salidahan sa nasungaran niya. Pasil niya. Pasil. Yan tabi mga tugang. Kaya, dahil kita magpara-arog-arog kang so, mga puti na ang pipangaran ta sa mga, ngunya sa mga millennial ngunyan, ilingan mga pangaran tabi nindo ta. Minsan dua-dua. Kaito, ang mga pangaran ka ito, kan mga nagkaarabutan tayo, kan mga lulo-lulo ta. Ang mga pangaran ka ito, hali sa mga santo. Ngaya, Jesus. Yo? Hilinganin doon mga pangaran kang inot, Jesus, Maria, ano pa? Joaquin, Ana. So mga ngaran kan santo. Kaya ito, suday pakita na influensyan kan mga puti. Kan na-influensyan kita kan mga puti, ay iba na sa mga pangaran. Gusto ta naman dangogon nga so, no. Apple, hindi apple.
Ano pa sa mga pangaran na ipasiram-siram kan mga puti? Romeo. Oh. Romeo. Ang ngaran niya, Rome. Ang apelyido, Navas. Rome Navas. Oh, yugon mo yan. Ilingan nindo kang inot. Ang mga ngaran baga bakuyo tabi si Rabier. Jose. Mga pangaran kayo ito. Ilingan tabi nindo sa mga lolo nindo, mga pangaran. Mga santo-santa pa kay itong tigkukuan kang pangaran. Ngunyan, iba na. Kaya baga pag nagpipiesta ngaya anong patron niya dyan? Isidro. Birthday man kan, Isidro man. Lorenzo. Yan ang mga aran kay ito na tigkukuha sa mga santo. Kaya ngaya pag nagpipiesta dyan niya sa San Isidro, birthday man niya ni Isidro. Bako? Hindi sa nangata. Ngunyan, iba na. Iba na ngunyan ng mga pangaran kan mga aki. Rag-ragon sa aki. Tayo na nga kumay eskwela. Ang ganda mo nga papalitan ng pangaran ko. Talabaon nga yung pangaran ko. Tayo na kumay eskwela, ma. Dahil ko nga napapost to digdi sa papel. O saan ko na nga digdi surat pa sa apelyido ko? Iyo, ta sulolo ko nga ni, ang ngaran kay to, Brescio Blanza. O bihiran pangaran kaan, Castilla pa, no? O tama. Ang mga araw kayo mga pangaran ka to. Iyo. Indangon yan, taiba na tabi si Rabier. No, ilingan na so na influensya sa tuya. Kaya baga, imbes ko ta sa mga Pilipino, turul-tul, pati sa mga pagkakanta ka ito, turul-tul. Kaya baga dakol kita ki mga Pilipino kaya ito na, pag inapot mo ngunyan, ano ang sekreto mo kung yata tanagwan na regiers ka? Ayun siya na ngayon, naglalaga-laga sa na ngayon ako kilakad bulan. Tapos nagkakakansa na ngayon ako ki mga gulay, di ako nagkakarne, di ki mga kung ano-anong pampalasa, kaya naglalawig sa buhay. O impluensya na kita kan mga puti kung ano-ano nan mga pig-offer sa tuya na sa mga pampalasa, yao na sa karne, ay kung ano-ano na. Bakong 30 anyos pa sa natigbak na kita. Hiling nga sa mga gurang ta, buruhayo nun pa, tahanggan ngunyan, lakad bulan ang pigkakapininda. Hiling nga ng kapitan ngunyan, mga instant, 3-in-1, 4-in-1, 8-in-1. Instant man tabi kita na perming nasa ospital. Kung medyo duro di malas kita, diretso na tabi kita sa Campo Santo. Kiunon pa ngaya. Linga na ngaya, kiunon pa ngaya. Ano nangyari kaan? Inatake ngaya sa puso. Nasubrahan kikakan kilitsyon. Ugon mo yan. Bako? Kaya pahit siya na kita. Pahit siya na tabi. Kung dahil tayo ingatan talaga ang sadiri ta, mapapadali ang buhay ta. Kaya ako, ilinga, puro sana ako gulay. Inunon, may gata, ayos na. Ako nagpapara karne, bawal sa ko ang karne. Serbisyo, asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo, asin reparo. Kahit nga ni, tinutong sa ng bagasang kape. Baga. Tapos susalabat. Susalabat baga, sulaya. Uninin sarong Tanlad. Ngunyan. Yan ang problema tadi. Napapadali ang buhay ta. Paano kayo nita 3 minutos na sa natabi bago mag alas 9?
Uy, saaga na sa nainiha sa mga aktibidades po sa Coron Festival. Saaga man gari mapon, saaga man official mapon, August 2. Ang pagpuon kang Coron Festival o dyan sa Banwaan kang TV. Aga na lang. Yeah. Sa pangaran po ni Maestro Neil Adtuon, sa ngaran po kang mga taga-suportata digi sa programa ang MBY Dormitory kay Madam Maylin. Thank you. Ingat po. Kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao. Kay City Councilor Renier Burse. Kay Cons Irene Morales Pahot Mayor Shi, Kapos Bilo kay Cons kay ABC President Cap Art Abila. Sa Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob, thank you. Sa ngaran po nindo gabos mga parantabay, paki-share na lang po kang programa para mailing man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Salamat sa mga nakantabay. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan sa programa Serbisyo Asin Riparo 7 to 9. Digdi lang po yan sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Adios amigos! Domo arigato. Bye-bye! Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa BicolNet TV. Serbisyo Asin Riparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.